Hais los noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg thiab tsoom nkauj muam los yog tej yawm yij, dab laug thiab muam phauj yawg laus thiab nrog rau tsoom saib txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv yuav mus nphoo chiv na yom. Kuv nphoo chiv, tej zaum nphoo chiv xwb twb tsis tsim nyog yuav thaij tuaj rau saum YouTube no tab sis mas kuv thaij me ntsis tuaj ces tom qab ntawd yus laus laus lawm los thiaj ho tau rov qab mus saib ne yom. Rau saib thaum yus tseem tab tom ho hluas me ntsis yog tau laus tsis tau heev na yom. Yuav chiv nyob tom no, chiv tom no ib chim kuv yuav mus nphoo chiv me ntsis tom teb rau txhua leej txhua tus saib na. Ces nej sawv daws npaj saib mus tau os. Kuv cov chiv ces kuv thauj mus pem tsev ces laj laj thauj os, ces kuv tso ntawm no yog ntawm tij laug tsev xwb. No yog tij laug tus me nyuam hlob, tus no tus yau, tus no yog tus thib peb na. Ces thaij cov me nyuam kom tom qab ntawd cov me nyuam ho loj tuaj nws ho saib thaum nws tseem yau seb ho zoo li cas thiab yom. Thiab yus laus lawm yuav saib thaum hluas seb zoo li cas thiab yom. Ub, ntuj cas fuv poob tsw zws thiab ntshe ntuj yuav los nag cas ne. Tab nyob tsis tau los thiab ho rau tsuag tsuag ces mus tsev cas ces ntuj los nag tuaj thiab. Ib zaug no ces twb yuav tsaus ntuj lawm lauj, rau tsuag tsuag lauj, rau tsuag ces yuav mus tsev lauj. Ib zaug no ces twb muaj ob sij lawm. Nyob zoo na, no tuaj rau chiv. Tej pob kws no cas kab yuav mus noj luaj thiab lauj. Tseem muaj tej tej paj no zoo nkauj kawg thiab. Tej paj no kuj zoo nkauj kawg thiab yom. Tsw qab kawg. Txhom rau ntawm no. Kuv mab nphoo chiv lawm. Cas muaj ib tug tseem cas tseem tsau tsau kom tom tus teb tuaj thiab ne. Kuv lam mus ntes tau mas. Yog tias kuv ntes tau ces ntshe nqa nws mus ci noj kiag xwb mas yom, tab sis mas nws ya heev dhau lawm ces yuav ntes tsis tau li thiab los thiab tsis tas li ntawd na. Tus me li me, luaj tib lub paj kws xwb ces txawm tias ntes tau los yeej kuj tsis txaus noj li os, kav liam mus raws nws ces nyuaj thiab xwb. Yog tias ib tug nyuag loj zog ni mas mus raws ntshe tiav tab sis mas nws twb yog noog diam na. Nws ya tau diam ces yog tias yus cia li raws xwb ces yeej raws tsis laib li mas yom. Yog tias yuav kom yus raws laib mas ntshe yuav tsum yog nqa vas mus cuab mas thiaj laib. Tiam sis tej nroj no los fab fab thiab, tseem ua kuv txhais khau hle hauv qab zej thiab li. Rau khau thiab tso mam rov qab nphoo chiv dua. Tej zaum yuav tsaus ntuj thiab ces nphoo kom ceev zog no na, nphoo ceev zog na thiaj li ntshe thiaj yuav tas los tsis tas thiab os, tab sis mas kuv nqa chiv tuaj tsawg zog, kwv ob niag pob xwb tej zaum ntshe tsam cov chiv ho tsis txaus thiab xwb lauj. Txawm tias tsis txaus los tsis ua cas, yog tias tsis txaus no ces kuv mam li hnub puag tej mam ho rov nqa tau ib ntab pob tej rau rau los li cas thiab na. Leej twg tseem tuaj saib nyooj tod nyooj nqov luaj thiab ne. Xyov pom nyob puag tom ntug teb tau tab sis mas ntxim li yog cov me nyuam yaus xwb ntshe. Paub yog tuaj saib nyooj tom tej los li cas. Cab nyooj tuaj noj zaub ntag lauj. Nyooj nqov nqo tau tuaj ntshe ib zaug no nyooj twb xav mus tsev los ho nyooj thiaj nqov nqo li ntawd na. Yog tias nyooj tsis tau xav mus tsev ntshe nyooj tsis nqov li ntawd thiab os. Tej zaum ntshe nws tuaj nyob nyob nyuaj siab, nyuaj siab es nws thiaj lam tau lam nqov li ntawd thiab ntshe nws maj mus tsev zog thiab. Ub, tsheb los sav. Niag koob tshab uas tuaj ua txoj kev tsheb pem, cab tsheb los mus lawm ntshe tej zaum nws yuav los mus tsev lauj. Nws cas tau yuav tau lub tsheb zoo nkauj tuaj ne, lawv cov muaj nyiaj mas thiaj li lauj. Kheev lam yus lam tau cab tej lub no mas ntshe ib tag tag li, tiam sis mas ntshai thiab os. Yog kev txhob nplua xwb na, kev nplua kuj ntshai thiab. Ces ib zaug no ces kuv rau ho txog puag rau puag hauv tias yuav txog qab teb lawm na. Ib zaug no mas yuav tas lawm. Ib me chim thiab mas tej zaum ntshe twb yuav tag tsis ntev tom ntej no tab sis mas tseem tshuav ho ntev tiag. chim saum hnab los kuj tsis tau tag thiab ces ib me chim seb kuv puas rau tag los tsis tag thiab na, ntxim li twb yuav tsaus ntuj thiab os. Tsaus ntuj yuav rau tsuag tsuag nram no mus tom no ces yuav rau nce ntawd lawm, sau qaum tsag seb sau na. Rau nce no mus sau seb. Tab sis mas ntxhab ntxhab thiab maj mam thiab os. Tej teb no mas ntxhab li ntxhab, ntxhab cuag nkaus li. Yog yus laus thiab ho yog yus hluas thiab thiaj li tsis nyuaj siab ntau na. Yog tias kom cov laus laus heev heev kuj ntshai tuaj ua tej teb no thiab, yog tias cov me nyuam yaus kuj tuaj ntshai tuaj ua tej, tso tuaj ua tej teb no thiab na, ntxhab kawg nkaus li os kwv tij. Ntxhab ntxhab thiab lam ua xwb os. Tej no ces pob kws me li me, cuag li xyoo no ces ntshe yuav ua tsis tau noj li los cas thiab lauj. Kuv cov pob kws mas cas yuav tuag tas ib txhia lawm thiab. Muaj tej txooj kuj zoo li no thiab, tab sis mas cas muaj ib txhia ces kuj tuag yuav tas li lawm, liab liab muag. Tej no na, ib yam txooj no nplooj twb qhuav diam na, qhuav diam ces lam rau tsuag tsuag seb nws puas zoo tsis zoo los, txawm tias tsis zoo los twb yog raws niaj xyoo xwb os. Yog tias raws niaj xyoo zoo li nws kuj zoo thiab mas, lam ntxhab ntxhab li ntawd los nws kuj zoo thiab, kuj ho ua me ntsis pob thiab, tab sis mas xyoo no ua li cas, cas yuav tsis zoo tuaj li thiab, cas cov liab liab muag li thiab, nplooj twb qhuav yuav tag thiab lauj. Rau tsuag tsuag nqis no los ces yuav rau mus lawm hauv, hauv mus ib chim thiab ces twb txog qab teb lawm, tab sis mas kuj ho tsis tau txog thiab, paub qhov tsis puas txaus thiab na. Ces kuj rau kom tsuag tsuag, ntxim li twb yuav dub lawm thiab, thaij no nce toj mus sau ces ntxim li twb cuag yuav tsaus ntuj lawm lauj, vim yog cov fuab kab qhov saud tuaj thiab cas zoo li twb cuag yuav dub yam. Tab sis kuj thaij nqes ha mus nrad mas nws ho dub tsis tshua tau heev os. Tej txooj no ne, tej txooj no me me ne, tiam sis mas ho tsis tuag. Tej no muaj tej txooj saum toj zog no kuj loj thiab, tab sis mas cov tom tej tom tej ces twb me me tag nrho li, tsis tshua pom, tsis tshua pom kws li xwb, ntxim li twb yuav tuag tuag, txooj loj txooj me li ces xyov puas tau noj thiab os. Chib ces tag lauj, chib tag rau zaum no ces tej zaum ntshe yuav mus tsev lawm xwb lauj. Chib tag lawm tseem tsis txaus, tshuav muab phiab li mus tsev mam nqa ob phiab tuaj ntxiv rau seb. Noj qab nyob zoo rau cov phooj ywg txhua tus na. Hnub no kuv tuaj rau chib rau pob kws xwb los kuv tseem thaij tuaj rau peb sawv daws saib thiab na. Es kuv tsis yog thaij tuaj mus ua dab tsi tej zaum los, tej zaum twb yog tias kuv lam muab thaij ces tom qab ntawd yus laus los yus tau saib ua si xwb na. Es hnub no kuv tuaj rau chib pob kws ces kuv txiv ob leeg, tab sis mas kuv thaij pom kuv txiv ib pliag me rau puag saum yuav los txog luag teb saud xwb. Txij li tuaj puag hauv tej ni ces kuv thaij pom kuv tib tug los xwb na. Ces hnub no wb tau rau tas hais tias ob hnab na. Tag no, ntawm no yog kuv tub tais rau chib os, tub tais rau chib puas tas kuv tsuab tsuab no yog. Ntawm no ces yog cov hnab chib, hnab chib ni, hnab chib nyab laj, ib lub hauv no thiab, lub no thiab, cov no yog hnab chib nyab laj na, hnab chib nyab laj, ntawv nyab laj xwb na. Es ob sab puav leej ntawv nyab laj tag nrho, tsis muaj ib qho ntawv nplog los ntawv thaib los puas tsis muaj ib qho ntawv suav los puas ntawv dab tsi thiab na. Ces kuv daim video tias rau chib ces xaus li no lawm xwb, peb mam sawv daws sib ntsib dua sab niaj lwm zaus.